Mubango jwa gucwa talanta kiri mbeu mbithi nteere cia Buuri, juria ni mubango jwa mubunge wa guntu kuu, Mugambi Rindikiri, ni bwitite na mbere. Mworoto ni jwa kuthondeka studio ya gutunga ndwimbo na gucwa biewa kiri nthuki mbithi, nikenda batigatonye kiri utumiri bwa ndawa cia mbugita. Gukenanira, kurianira na kwinaniria amwe yo mutwe mubunge wa Buuri Mugambi Rindikiri ambiriritie maturene ya njira imwe ya ukiria biewa kiri nthuki mbithi na aria ambiritie muciine munene jwa Timau. Mugambi arua mworoto jwawe jumunene buru juria ukiria biewa kiri nthuki mbithi na gwitia bawatila mwanka utiro baiciumia kiri bu. Vijana wataanza kuendelea na kuimba na kutukasa mambo yao, na tutasukumana nao tuwapatie vile vitu wanataka, ndio waendelee kufanya mambo yao ya kiusanii. Mnapenda namna hiyo vijana? Sasa hao vijana wataanza kuunda vikundi vyao, wataunda kampuni zao, tutawafungulia ofisi, waendelee kufanya maneno yao ya talanta. Na mimi nawaambia vijana, nyinyi nyote pale mpo, unganeni na sisi. Tukiitana mkuje vijana, kujeni. Tutakuja pale shuleni, tutakuja pale kanisani, tutakuja pale vijijini, tukisukumana na nyinyi, tuwatafute nyinyi nyote mkuje, tukuje tufanye kazi. Mko tayari? Bungi Mugambi niuntu mworoto jungi jwawe ikuritana bao babaithi buru kiri ndawa cia mbogita na jwi mubango juria jutongoretue nkathe ya munene wa Rais Dorcas Gachagua. Mambo ya pombe, nashukuru vijana wa Timau, asanteni sana vijana. Nyinyi watu wa Timau, mmekataa mambo ya pombe. Hebu niwatolee miwani, wacha niwatolee kofia. Asante sana vijana wangu. Mambo ya mihadarati tutaendelea kupigana naye, mambo ya pombe tutaendelea kupigana naye, kwa sababu tunataka vijana wetu waanze kufanya kazi na wawe raia wema katika nchi hii yetu ya Buuri. Obisi ya mubunge wa Buuri kinya bo bai baria bai maturene o ntuku o ntuku bari wetumi kio kwika Mugambi kiri mubango yayo. Ibuuri na ubatu bwa nthuki njanake maturene. Twina ii igwitwa BTS, Buuri Talanta Studio, na Mheshimiwa Rindikiri erekondera antu betu for free. Na niki nontu tukwenda ukuria talent? Tutikwenda antu baa bakara bangine, bakara nchobine, mihadarati. Mheshimiwa, tumucokerie nkatho nontu iturari na activities turathithagia ya youth. Baa bari o thaa ii baria barikitie form four, na muntu utombere kurikia cukuru, bonthe ibarathia course aria Timau TTI. Nthuki ii njanake kuuma kiri bo inkatho na ncunua buru niuntu bwa italia riri ambiritue i mujumbe niuntu barari baurira ndawene cia mbogita buru maturene o jau. Ndi musanii o guku Timau, na itukena sana ntuku ya naarua, na aria tukwithirwa twina talent exposure, iria antu bejite wanarika, babaingi bejite naarua kwona talent ciao, na itukena mono talent ikija na mashinani, tukomba kwithirwa kinya batu tukumenyeka. Talent yetu ndi cikwoneka, antu baguciona na TikTok, baguciona na YouTube, baguciona kwi social media, cigwitana kwi platform, na nayo kwithirwa muntu ukijibrand, nombe kithenyo ukiana gukirukira talent. Yu, na nitukena sana talent ikija na aja mashinani, na tukaga thank you so much, studio iretwa Studio Mashinani, ona youth beji ba record, beji bathie talent ciao, na ciumba kwithirwa kinya ikigero ruone mono. Kwa itukena mono gukirwa talent cietu. For me, nashukuru sana kwa hii project imeletwa ya Talanta Mtaani. Shukuru sana for that, and kitu ingine, tuko cooperative sana. Hata ma leadership wako na sisi manze. Kuna venye watutupa sana, man. Tuko kwa crowd tunawasaidia, lakini bado wao wenyewe watutupa, man. So, wakuwe na sisi jo. Weru TV kuma Buuri, mbitawa Kelvin Kimathi.